Ih hnoi mbuo aengx juangc jienv doqc diuh nzung nangv nyei oc, yongh heic nyei nyungc bun mbuo zuonx oc. Oc, hnangv naaiv yie gorngv taux oc, mbuo buatc taux naaiv ninh gorngv, naaiv ninh mangc yie oc, ninh gorngv, mbuox daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh oc. Liuz ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh hlo jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dor-ziec Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dor-ziec Tin-Hungh. Liuz weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo, mbuo cingx daaih oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh. Ninh mbuo longc qiex gorngv oc. Mbuo longc qiex gorngv oc. Mbuox daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, yaac ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh hlo jiex yietc zungv nyei mengh, bun zuangx mienh hiuv duqv Yesu nyei mengh. Mbuo zanc-zanc yiem maanc sic dor-ziec Tin-Hungh, dengv Yesu nyei mbuox dor-ziec Tin-Hungh, weic Tin-Hungh zanc-zanc ceix en bun mbuo, mbuo cingx daaih oix zuqc dor-ziec Tin-Hungh.